Ramchung ramleng le Chinphawt rak zoh tawntu, ka video rak ngai tawntu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Nai hrawng cu pumpak manh lo le rian dangdang ruangah khan zan hnih chung, ni hnih chung video ka van tuah kho lo i keimah zong ka sia van rem lo ngai. Kan tuah tawnmi ni khat maw, ni hnih maw, ni thum maw kan lak ah kan van lak kan tuah kho lo khan cun mu kanmah khi lung nuam lo ngai i tuzan cu zei sim hmanh ah US lei thawngpang tete kha kan theih kan hngalh tawk te kha mipi sinah hrawmhnak kan van ngei ṭhan lai i US lei in October ni 22 zan lei a si i ni atu tiang i ka van theihmi ka van hmuh khawhmi chungin mipi theih awk ṭhami tete kha kan van hrawmh hna lai i pakhatnak ahcun Pakhatnak ahcun US thawngpang kan van kal hlan deuh. US thawngpang zong cu a si ve ṭhiamṭhiam ko hna nain hika ah US nih Russia Russia kha sanction mu phihkharnak a tuah a tuahmi kong te kha kan van chim ta lai i tutan hi kan theih bantukin President Trump nih raldaihnak tuah dingin Putin sinah voi tampi a chimh cang, an a chawn cang, bia an a ruah cang. Asinain Putin nih hin US nawl he a ngai a ngai lo, fawinak kan ti a zul lo. I nihin tiang ah khan Ukraine kha bomb in a kah i minung kha a tlawm bik paruk an thi lai ti si. Cun cu chungah cun ngakchia bawhte thlaruk tling lo deuh te hna zong kha ai tel ti si. Khata khan nifatin te Russia nih Ukraine kha a kah lengmang tikah Trump nih a chimmi le a duhning kha Russia nih khan zeihmanh a rel lo kan ti lai cu te. Cucaah cun Trump nih hin biatak tein phihkharnak tuah a hau a van ti caah atu ah hin Russia i G9 company ngan pipi pahnih a simi Rosneft le Lukoil kha nihin ah khan phihkharnak kha a van tuah. Phihkharnak a van tuah cang. Mah phihkharnak a tuahnak a ruang cu vai nih Russia nih hin Ukraine hi raldaihnak hi a rennak kan a tuah khawhnak hnga ding caah khan mu biatak tein a van nawr ka si. Mah hlan ah khan cun US nih hin Russia hi a lem khin a lem a fawinak cun a lem khin a lem i a lem kho ti lo kan ti le cu a lem kho ti lo cu atu hi biatak tein action a van lak i Russia cozah ngeihmi Jinan company ngan bik a simi Rosneft le Lok Oil timi hi atu phihkharnak ah a van tuahmi ka si. Dantat phihkharnak a van tuahmi ka si i US i a hawikom ram hna zong nih Russia hi a zinan he pehtlai siloah a rianṭuannak he pehtlai in phihkharnak tuah cio ding khan thanhnak le nawlnak zong kha tuah chih fawn. Le Russia i tangka a hmuhnak ngan bik cu zinan si. Russia hi zinan a chuak bakmi ram a si i atu Europe ram vialte cun India hei ti bantuk cun Asia ram tam deuh khi Russia zinan ai rinhmi an si mu. Russia zinan ai rinhmi an si tikah Russia tangka hmuhnak ngan bik hi zinan a si i cu zinan vialte ṭuanvo a latu company tampi um cu lakah cu a ngan bikmi le a biapi bikmi hi Rosneft le Lok Oil hi an si i cucu US nih phihkharnak a van tuah tikah hin amah hawikom ram hna Europe ram le a dangdang ram hna nih phihkharnak an tuah ve a si ahcun Russia tangka hmuhnak kha tampi a zor lai, a pit lai. Cun nih cun Cu cun Russia thinlung kha zeimawzat kha a ṭhumh khawh lai ti kha US nih a ruah ning le a hmuh ning si. Cun hika ah tu US i Treasury Department ah mu Secretary a simi Scott Bessent nih a van chim ning ah khan cun a herh si ahcun mah nak fak deuh le mah nak ngan deuh zong in phihkharnak kan tuah lai ti kha a van chim chih. Cucaah atu company pahnih Jinan company pahnih phihkharnak an tuahmi khan thil kha a dong ding si lo. Russia nih a lung a ṭhumh lo si lo, US bia a ngaih lo si ah khan cun atu nak fak deuhmi dantat phihkharnak zong kha a van ra chih lai ti kha US nih khan warning ralrin peknak a van chim chihmi si. Mah te cu pakhatnak ah khan van in hrawmh ka duhmi hna si. Khe pahnihnak kan van kal lai i nihin ah khan ka War Secretary Pete Hegseth nih a van thanh ning ahcun vai ah khan Eastern Pacific Ocean rili cung i US ah an van phorh dingmi rithaisii pawl a phormi lawng hmete kha US ralkap nih khan nihin ah khan an van kah ṭhan. An van kah ṭhan. Mah hihi Trump president a si hnu ah US ah a van lut dingmi Venezuela in Colombia in khika Caribbean rili Eastern Pacific rili hei ti bantuk i a lamkip in a van lutmi pawl kha mu a voi riatnak a kah a si. A voi riatnak a kah a si. US ralkap nih hin tlang lam in motor lam in an van luhpi mi khi cu mah hlan ah tam tuk an rak kham khawh cang i asinain ti ti cung in an van ratpi mi hi kha hlan cozah le kha hlan i ṭuanvo ngeitu hna nih khan an rak kham khawh lo bik mi a si. Cucu atu President Trump nih biapi bikin hi tilam kan ti la cu ti cung ah rak rami le US a rak lutmi pawl hi biatak tein tu cu a van ngiatthlai a van congh tikah hin atu a voi riatnak tiang US ah luhpi dingmi rithaisii phortu tilawng a voi riatnak a kah tiang kha a si i mah te kha US rammi hna caah thawngpang ṭha pakhat cu a si fawn. Cun cozah kharnak kong kha hika ah hin nihin ah khan an van ceih ṭhan i kan ong cozah on ṭhannak ding caah khan mu an van ceih ṭhan tikah nihin ah vote an van thlak tikah cun D lei nih khan an van block ṭhan i a voi 12nak an van block ṭhan mi ka si i cozah kha shutdown ai tuah rih lai tinak si. Shutdown ai tuah rih lai i a poi ngai ti khi chim a poi ngai ti khi a poi tuk ti pin khi chim awk um ti lo. A ruang cu cozah khar timi cu mipi a fak bikmi cu mipi an si i cun a pahnihnak ah amah cozah hrimhrim hi a tuar. A ruang cu cozah an khar tikah a rianṭuannak tampi ai din. Ai din tikah khan cozah sinah a lut dingmi tangka a tangmi tampi um. Mah cucu a poi ngaimi si i amah di lei zong nih hin cozah kan kharmi hi mipi nih an tuar lai. Mipi nih an tuar tuk lai ti kha atu khi vei kan ti lai. An chim ve cang, an wan khan ve cang te. Hika an video te khi van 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 zoh ta. Shutdowns are terrible. And of course, there will be families that are going to suffer. We take that responsibility very seriously. But it is one of the few leverage times we have. A van chimtu kha House Representative Katherine Clark a si i a van chimmi kha kan theih ko lai. Tu bantuk shutdown cozah khan kharmi nih hin zu a chungkhar hna hi a harnak pek hna lai. Zu chungkhar hna an tuar lai. Lei hi an tuar tikah hi tuanvo vialte hi kan lak ngam kan lak khawh hau. Cucu a biapi takmi si ti kha a van chimmi si. Annih hi Democratic lei in House Representative kha a simi si le. Hei chim duhmi cu mah di lei hruaitu hna hmanh nih khan cozah kan kharmi hi a tuarmi mipi an si lai ti kha an van i fiang cang. An van i fiang cang. A cozah nih a tuar lawng si loin US ram i ummi chungkhar tampi hna nih cozah kharnak ruangah a chuakmi harnak an tong lai. Cucaah cun mah hihi US mipi hna nih hin mu mipi hna nih hin cozah on ṭhan khawhnak hnga ding caah hin di lei i ṭuanvo ngeitu pawl khi biatak tein nawrnak kha tuah a hau ve ti kha a van fiang chin lengmang mi si. Okay, a dang ah kan van kal ṭhan hna lai i mah te hi van zoh u sih law ICE ICE pawl an umnak hmun an phaknak hmun hngalh khawhnak app application a simi te kha kan hnulei ah khan ICE Tracker timi application kha kan hnulei ah Apple nih khan Apple nih khan an phone iPhone in remove an tuah an hlawnh cang cu mu. A ruang cu atu i Attorney General Pam Pam Bondi nih mihi ICE agent pawl hna caah a him lo caah te ṭihnung si caah mah application te hi van kan hlonh piak uh ti hna caah khan an hlonh. Mah cucu a di lei nih khan atu hi kan tuah ṭhan lai, application dang kan tuah ṭhan lai ti an van chim. Cu an tuah ṭhan dingmi cu Master Eyes Tracker ti si i khoika dah um ai ai eyes agent pakhat cio an umnak kha theih khawh dih ding khan kan tuah ṭhan lai an van ti. Mah cucu zeitluk in dah ICE an huat hna di pawl nih khan mu ai an huat hna i zeitluk in dah kham le harnak pek an duh hna timi kha a fiang ngai. Hika zawn le a bia van chimmi te kha van ngai. With the mayor over the course of the next couple of weeks, the Oversight Committee will be launching on their website a master ICE tracker where we can we're going to be essentially tracking every single instance that we can verify that the community will be able to send us information on. Atu hnu zarh hnih hrawng ah ICE pawl pumpak cio i an dirhmun an umnak theih khawhnak ding caah website master ice tracker timi website kha tun hu zarh hnih hrawng ah kan van on lai ti. Mah kha kha ai ca ai rianṭuantu hna ca a him lo an ti ca khan mu ice tracker application kha Apple nih khan an rak hlonh cangmi kha tu cun D pawl nih khan van tuah ṭhan an i tim van tuah ṭhan an i tim i ICE pawl an umnak le an rianṭuannak vialte zo dih i kham harnak pek hei ti bantuk kha an i timhmi si ti kha hika zawn ah khan a van fiang ngaimi pakhat si. Cun pakhat hi van zoh ṭhan u sih law ṭih a nung a ngaimi bia mu. Get where you're standing. This is South Central Los Angeles. They are not, they are not the only ones with guns in this city. They're not the only ones, and don't forget that. And I don't say that because we're calling for violence. I'm saying that because the people have every right to defend themselves against masked, unidentified gunmen with AR-15s and other military rifles. The people have every right to defend themselves. ICE pawl lawng he meithal meithal a ngeimi an si lo. ICE pawl am hmai na khu aho an si hmanh theih loin an ra i ralkap meithal an kan i mipi in kan ṭhihphaih, mipi in kan harnak an kan pek. Cucaah cun ICE pawl lawng meithal nei meithal kan ngei cio, meithal kan ngei cio. Mipi hna nih anmah himnak caah, anmah i runvennak caah ṭuanvo an ngei, nawl an ngei. Cucaah cun meithal kan ngei cio ti kha a van chim si. Amah nih van chim ning ah khan mah hihi ruru hranghrang in khi kan um lai kan khuasa lai tinak si loin mipi nih anmah himnak caah i runvennak caah nawl an ngei cio timi kha ka chi ka langhter duhmi si tiah a ti i amah nih a van chim ning sia kha cu minung tampi kha mu meithal kan ngei cio cu te cu si ṭung lo ICE pawl hi an luan tuk cu kha bang ya ti i ruah lo pi in meithal in khat le khat i kahnak zong kha a chuak khomi dirhmun si i mah hihi mah video mah pan a van chimmi te hi USA thiamsang tampi hna nih khan cun serious ngai kha an lak. A ruang cu ICE a duh lomi mipi mu a dohmi mipi tampi an um ve tikah anmah le ICE karlak ah khan hriamnam in meithal in kahnak i dohnak hna a chuak sual lai ti kha an phan ngaimi pakhat si. Cun hika hin pakhat te cu van zoh ṭhan rih usih law Walmart Walmart zong ah hin Laimi hi Walmart ah a ṭuanmi zong kan tampi i kan theih cio bantukin. Atu hi Walmart nih hin veimi kha ramleng rianṭuantu pawl kha H1B H1B visa in a rak rami ramleng rianṭuantu pawl kha atu cu a van a van tanter chung te a van la ti hna lo fawinak cun a van la ti hna lo a la ti hna lo a ruang cu zei ruang dah ti si ahkhan cun mah visa in a rak rami pawl hna caah zuat cozah nih tingkhat tingkhat pek ding cozah ah tingkhat pek ding timi nawlbia an chuah hnu khan Walmart nih hin ramleng rianṭuantu kha a la ti hna lai lo. A la rih hna lai lo. Mah hma hmai le zeitak lawh te hnga a la rih hna lai lo ti si. US ah hin H1 H1B visa in a ummi an tampi a hlei a bikin khi Tuluk hei ti bantuk mu India hei ti bantuk cun ram dangdang zong an tampi kan nih Kawlram hi cu kan tam tuk lem lai lo. Khakha si i mah pawl hi khatlei kam ah cu a ṭhatnak pakhat cu Khapok ram le an lak ti lo si ahcun ho nih an ṭuan lai? Hika ram chung ummi nih an ṭuan lai. Mah kha si tikah ramleng rianṭuantu pawl kha an tlawm deuh cang lai i kha tikah hika ram chungah rian ram chung ummi hna caah khan rian kha a tam chin vima lai timi te kha hika zawn ah hin a van langmi si. Cu a donghnak bik ah cun zei bantuk thawngpang te dah van hrawmh hna ka duh ti si ahcun US leiba hi nihin ah khan US Treasury Department nih an van thanh ning ah khan US leiba hi 38 trillion a phan ti si. Oh my god, a tam. 1 million, 1 million billion a tam tuk cu mu tu trillion, trillion hmanh ahcun pak trillion pakhat pahnih thum si lo. Trillion hmanh ahcun ta 38 trillion 38 bak kha tu US leiba a phan ti si. A luan ciami a luan ciami thla hnih thla thum lio ah khan US leiba he 37 trillion a si. Thla hnih thla thum a van liam hnu ah 38 trillion a phan. Atu cozah kharnak ruangah US economy a sau si ahcun a hnorsuan lai i US cozah tangka luhnak kha zeimawzat kha a zor lai i hmennak lei ah le ai hmang peng fawn lai tikah US cozah leiba hi cozah kharnak nih hin a kaitel ṭhan chinchin lai ti kha zum a si mu. Atu hnu i saupi an khar rih si ahcun kha dirhmun kha si le a poi ngai. I ka ruahmi cu keimah laikhal tuaknak hei tuak ko si. Elon Musk nih khan Department of Government Efficiency timi hmang khan US cozah tangka hmannak tampi ramleng bawmhnak tampi MP ramchung i a har lo huaha hman a har huaha lo timi pawl vialte kha an lak an lak ti i billion billion tampi kha an sep khawh te an sep khawh. Cu bantukin Trump nih ramleng thil a rak lutmi pawl tariff pawl hna zong kha tampi a ṭhanh tikah hi ang kha vialte a tuahmi kha ngai kan ti si atu US leiba chamnak ding caah sinain atu hi leiba ai cham kho lo ti kha a fiang e zeidah lo te hna atu cu kum khatnak lawng van si i kum hnihnak kum thumnak kum lin a van phan la le zeidah lo te atu tiang ahcun kha US leiba cham ding timi an rak chimmi le rianṭuannak kha hmual a ngei tuk lomi ah khan a cang. Le US hi vawleicung ah ram rum bik ram ṭhawng bik kan ti ko trillion trillion bak kan lei leiba rak ngeimi ram a si i khatlei cun khi kai fiang lo ngai hi kong ah hin ti kai fiang lo ngai. Le mah te kha donghnak te ah khan van hrawmh hna ka duhmi si. Tutan cu thawngpang pipa khi thawngpang pipa puitling ngai khi um lo i mah hrawnghrang te cu tawi fiang tein kan van i hrawmh khawhmi si seh law video dang ah kan tong te hna lai. Nan dihlak cungah ka lawmh.